Beth yw'r her mwyaf chi wedi gwynebu yn ystod y flwyddyn diwethaf? Wel, y her fwyaf, os gwrs yw'r Covid, y treial rhedeg busnes a bwyda'r wlad, a ar yr un pryd cadw pob un y ddiogel, fe bod ni'n saff i ddod i'r mat a bod ni'n gonfformo gyda'r rheolau, i ni gyd yn gonfformo gyda o ran y Covid. Beth sydd wedi newid lenni a sut chi wedi goffod addasu? Wel, achos bod y cynlleied o bobl sydd yn dod i'r mat o ran gweithwyr, mae ffydd yn nhw ynddo ni fel arwerthwyr, ni ddiolchgar am ni i wneud y gwaith drosti nhw. Mae prysau wrth gwrs yn ffantastig a wedi bod o spel, a maen nhw fwy barod wedyn i beth i ni'n galw'n drop-off and go, a gadael i ni wneud y gwaith drosto nhw, a wedyn ffono mewn nes mlaen i weld pwy prysau maen nhw wedi cael. Mae'n hwyddach wedyn wrth gwrs, achos bod llai o bobl yn y farchnad, dim ond y prynwyr, a mae rheini'n goffod registro hefyd, fel bod ni'n dod i ben a gyda rheolau fel yn i fod. A beth ych chi wedi dysgu dros y cyfnod? Beth ydych chi'n dysgu dros y cyfnod? Good cwestiwn. I fod yn ddiolchgar am beth sydd da ni, bod yn fwy cytrefol, Mae'n prysau fe wedi gweud yn bod yn ffantastig. Mae'n newyddion da i ffermwyr, wrth gwrs i ni hefyd, fel arwerthwyr. Mae pobl yn fwy cytrefol a maen nhw'n bita wedyn cynnyrch sydd yn dod o'r wlad hyn, sydd yn gwrdd i'r ffermwyr. Mae fel rydyn ni'n teimlo fel sef byd y tre gweithio ni am slo lawr, tyma bach. Mae wedi mynd mor rwydd i drefeili. Gwaniaeth yw, 100 mlynedd nôl, oedd pobl yn mynd am mis Mel i Aberystwyth i lan i Blackpool, a nawr mae pobl yn mynd am 2-3 stag do mas i Vegas ac yn y blaen, a fel mae'r byd wedi altro, yna fe. A fel bys y byd yn tra gweithio ni am gan bwyll o bach, a bod yn ddiolchgar am bys da ni, a ddaw pethau well to.